Büük paalar o bir tema, angısı Moldova devletin insannarı pek raatsız eder hem kahırlandırêr. Bizim devletimiz karşılaştı pek büük paalarlan. Hergün paalar diişiler. İnsannar umutlanêr, ki onnarı işideceklär. Çünkü hergün diişilän paalar çok zorluk yapêr onnarın yaşamasında. İhtär insannar kahırlanêr kendi hem uşakların yaşaması için. Bizim paramız yok, kazanç yok, her şey bitti. Sınırları açtılar. Her şey Ukraynaya göndererlär. Bizim insan aç kaldı. Paalı, biz etiştirämeeriz onnarın ardına вообще. O insannar, kim işlemiş 30-40 yıl pensiyada, onnar, o insan bilmeer nasıl yapmaa. Если uşaklar, te o sensiyalar yardım etmäsä, hepsi öldü burada bir-iki ayda. Çoyu insan diil ani включать etsin plitkayı. Bana geler ölä, ani даже insan hiç plitkayı da включать etmeyeceklär. Потому что bir avuç para lääzım ödemää o gazı. Neredä bu o kadar, bän annamêêrım, neredän alêrlar bu paayı. Bu ţenalar ölä deer, ani deri girmää lääzım mezara, kapamaa gözlerini da yok olmaa dünnedä. Var nicä bölä başarmaa yaşamaa, yok nicä. Pensiya, ikimizin pensiyamız kocamızın etmeyecek gazı ödemää. A kalan uslugileri, a yaşamaa, ilaç parası da yok. Митинг, мне кажется, это очень правильно, что сейчас начинают люди вставать, потому что Bana kalsa, miting o dooru, islää ani insan başladı kalkınmaa. Bizim kuvetlär dooru yapmadılar. Benzinä, imeklerä, hepsinä paalar kalktı. O diil dooru. Paalar kalktı, ama insannarın pensiyaları hep o uurda kaldı. Скажем, потому что людям не повышают зарплату так, как повышают цены на продукты первой необходимости. И люди в первую очередь, когда получают зарплату, думают, как бы сначала расплатиться с газом, купить себе там бензин, чтобы можно было кататься на машине, а потом уже что-то себе взять, что-то купить детям. Buna bakarak, Gagauziyada geçti miting sıraları üüsek paalara karşı. Cumne aktivisti Födor Dobrov nışannadı, ani lääzım kurmaa halk komitetini. Siz lääzım 10 kişi ayırasınız, angıları bakannık komitetinä hem halk topluşuna sizin adınızdan gideceklär. Biz lääzım ileri adımnarı yapalım. Başka türlü bizi işitmeyeceklär. Bän sevinerim, ani büün siz biraz taa zeedä. Нас никто не услышит. Mitingdä pay aldı Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Nikolay İvançuk. O nışannadı, ki Halk Topluşunda yazılı proekt, angısına görä insannar, kimä en zor, var nicä olacek yardım kabletsinnär. Будущая зима, которая накатывает. Gelän kış olacek pek zor. Biz Halk Topluşunda isteeriz bir proekti üzä çıkarmaa, ani olsun kolaylık yardım etmää o kategoriya insannara, kimä en zor. Lafedecez primariyalarlan, hazırlanacek listlar. Категориям, тем, которым тяжелее всего. Gagauziyada mitinglär taa geçti Komrat hem Valkaneş kasabalarında. Oleg Dulogla, Leonid Arfanoz, GRT Haberlär.